Salom. Mau lihat tema di tuhatta, ala di pasu-pasu, jala di ramuti ngulutta, ganup marsada-sada. Mau lihat tema nang di haroroni tamue huriatta. Sian paduan suara sola gratia, kor ama HKBP Majalengka, keluarga besar Pasaribu Situmeang, dohot paduan suara mahasiswa Universitas Pajajaran. Marsangap magorni tuhatta, marhite pak kebasion muna. Gorni mingguta sadarion ima minggu pasapulu siahon dung Trinitatis, marhite tema ripas jalahobas, tunasa ulaon nadenggan. Atong tapasonang marohatta, martang yang nahohom mahita. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 564 ayat sada saat ro di ayat tolu rim mahita jongjong. Asma rohata di tuhatta dewata, asma rohata di tuhatta dewata, asma rohata di tuhatta dewata, aroroan mihadohori, arasi rohano Jehovah dewata, arasi rohano Jehovah dewata, arasi rohano Jehovah dewata, arasi rohana kita. Martinggan pasano Jehovah dewata, martinggan pasano Jehovah dewata, martinggan pasano Jehovah dewata, martinggan pasamana kita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Parangehon hamuma natama dituhani, marguru tu sadok lomoni rohana, mar parbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaon nadinggan. Oloi hamu majahoba marhite-hite lasni roha, robe mahamu tu jolona marhite-hite olop-olop. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanamina di banogijang. Sailehon matuhami rohana tugu nabadia. Pikiran na denggan dohot rohana ringgas pasauton ulaon na denggan. Sailehon dame tuhami asasonang hami mangulu di bagasan pangondingim. Sai marsigatung tuhatam mahami
maradopon saluhut musuh nami. Sai ramoti jala pargogoi mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangi honma patik ni debata. Sian Galatia onom ayat sia dohot 10. Alai unang marnaloja hitam mabain na denggan, ay na manggotil do hita muse ditikinai, anggo sopargale hita nuaeng. Atong bisan sadihari dope, taulahon manadenggan di saluhut halak alai, gumodang ma tudongata saha porsiaon. Ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita tutuhan debata. Ale Tuhan debata, sai porgogoi mahami, mangulaon na hombar tupatikmi. Amin. Topo ti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogon naso hatu dosan. Para si rohami dahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahaton do hami tubuh jala dang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manibil sian akka dalanmu. Masai godang do pangalau sion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Ala ni dengkan ni basam dohot asini roham. Sai unang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami. Dohot pangalau sion nami. Sai ingot mahami hobar tu asini roham. Dohot dengkan ni basam. Ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa namin nagodangi. Amen. Baga-baga ni debata, taringot tu hasisani dosa. Para si roha jala pardengkan basa do Jahoba, labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahen tu hita hobar tu akka dosata. Jala dang dibaloson tu hita hobar tu akka haja hatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna.
Songonima asini rohani Jahoba di akka na makabiari ibana. Hasanga pon mandi di bata na digijang. Amin. Tabegema hatani debata epistel di mingguta sadarion na dienet sian buku pesalmen bidu 84 mamuka sian ayat sada saat rodi ayat pitu. Puji tajahama marsikat sorin. Puji-pujian ala parsidohot di pangoloion tu debata. Edde sian aka anak ni sikora. Denggana i akka ingananmi ale Jahoba Zebaot. Pola dolangan jalan maras rohaku di pain lungunna di akka alaman ni Jahoba. Marulup-ulup do rohaku dohot sibuku tu debata na mangului. Gari aporik jupangan jabu jala leang-leang dapotan asarna baen inganan ni akka anakna mando. Akka langgatan pamelan tuho ale Jahoba Zebaot rajaku dohot debataku. Martua ma akana mangingani bagasmu saihodo pujion nasida. Martua ma halagi ia di bagasan ho hagogona, ia rohada sida di bagasan menuju dalan natigor. Akkana umbolus rura partangisan ibana do di bayan mualna gabe maruli pasu-pasu nasida. Disi masahatna. Martua do akkana tumangihon hatani debata jala naum peopsa. Amin. Yesus Tuhan
tidak kon ma hapor siawot tai, so ngona hina tidak kon ni dongata sa hapor siaon, di sado portibion, rap mahita maddo. Au porsia di dibata Jehovah, ido ama parguguna suatu dosan, na tumo palangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gade-gadean sianton di parbadia, adorang so habubuan. Ido tuhata, na tumau na bernit, di panguhuman ni silatus, na mati tarpacal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua turu dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lau hudu tu siamon ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pai mangunak sobot tatanoon, mangumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia ton di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dia haluan na sorasuda. Amin. Kur Ama HKBP Majalengka.
Paduan suara mahasiswa Unpad. Waiting for connection.
damang dainang hinaholongan, dung sidung parmingguonan non, marit de dope yanakota PSM unpad marhite tulu edde, disakap nasida nalau borhat tu kompetisi di Italia. Uli jalalas maruhatta mangurupi nasida akka yanakoni huriatta mauliate. Tapi kema titing di mingguta Minggu 10 sia dung Trinitatis 26 Oktober 2025 pukul 10 WIB. Na parjolo ruas namoding. Na di hari Senin 20 Oktober 2025 nunga marujungolu amang situa Albinus Hulalan Panjaitan. Makal baluhon inang RR Sri Ngasikin Borustorus tutup usia 26 tahun 2 bulan, ruas daerah Walu Bypass Timur. Tatang yakomma anggia tumi butarapul sude keluarga na tininggal honna. Napaduahon naing majalo pasu-pasu parbagason. Titing parjolo dohot paduahon. Marojahan manurung. Anak ni amatta manutun manurung nahinan, tubuni inata riana borusiaturi nahinan, ruas wik sarbuncip HKBP Bandung Resok Bandung, dohot Rismawati boruni amatta tumpal simangunsong, tubuni inata hokma borus tompul nahinan, ruas HKBP Tanjung Mulia Resort Stabat. Nasida nunga martupol na di hari Sabtu 25 Oktober 2025 di HKBP Tanding Resort Dr. IL Nomensen Sigupar. Pamasu-masuon di hari Senin 27 Oktober 2025 di HKBP Tanding Resort Dr. IL Nomensen Sigupar. Napatuluhon pangebation huria. Di parmingguonon rodo mangebati huriata Korama HKBP Majalengka Resort Bandung. Laos mangido pangurupion marpeliat tujolo sian huriata diopat parmingguon. Nama namuei ima seksi amani huriata. Napaopaton pangebation parkor. Di parmingguonon rabdo marminggu huhut patu begehonet dekor dohita tuhita ima alumni paduan suara Sola Gratia SMA Negeri 1 Medan. Namangihuk muse PSM 4 laos mangido pangurupion donasida sian huriata marhite paredeon dukon sidung parmingguon nang martiga-tiga merchandise. Palimahon rapat padita HKBP. Di hari Senin saat ro di hari Jumat 27 saat ro di tanggal 31 Oktober 2025 maringanan di seminarium Sipoholon Taput di Patu Pado Rapo Padita HKBP borhat do sude paditani huriata maddohoti rapoti. Khusus di mingguon sermon parhalado learning calon situa marguru malua doho pertangyangan daerah masohot majo. Napaunopon donor darah. Sadarion pukul walu saha rodi pukul 12.00 WIB maringanan di parkir lantai dasar gedung Rukan HKBP Bandung di Patupado ulaun donor darah. Akka syarat boima tajaha di titing cetak marhite barcode. Napapituhon rapat panitia Natal. Di hari Senin 27 Oktober 2025 pukul 17.00 WIB maringanan di ruang serbaguna lantai 2 di Patupado rapot panitia Natal gabungan HKBP Bandung 2025. Pinabotohon tusude anggota panitia asaro maddohoti rapoti. Susunan panitia Natal gabungan boy matajaha di titing.
napawaluhon pertangyangan bulanan keluarga. Di hari Sabtu, 1 November 2025, dipatupado pertangyangan bulanan keluarga, doho tema ditangihon debatado tangiang ni naposona. Napasiyahon parmingguon keluarga. Parjolo Minggu Nanaingro 2 November 2025 di parmingguon pukul 7 dohot pukul 10 WIB di patupado parmingguon keluarga Marhata Batak. Namangiut muse pangaturon ni wik nang pakkubasion nagabe song leader manang haret taon boima tajaha di warta. Napatulod di ganu parmingguon pasahaton amplok hamulateon manang bulanan keluarga dohita. Napasapuluhon parmingguon sia November 2025. Hombartu ulaon pesta gotilon HKBP Bandung di Minggu sia November 2025. Pinabotohom maturuas parmingguo di Minggu sia November nasomal di patupa opak sesi gabe 2 sesi ma marhite pangaturon sada parmingguon doho pesta gotilon pukul 8.30 saha rodi pukul 15.30 WIB. Napaduahon parmingguon umum pukul 10.00 WIB. Songonima pinabotohon tuganup hita. Naparpudi 10 sada rekrutmen seksi musik HKBP Bandung. Seksi musik HKBP Bandung manggokon akaruas nagiot rohana laho marhobas gabe parmusik, song leader, multimedia, naing live streaming. Link pendaftaran boima dijaha marhite warta jemaat. Dung sidung majahati tingon tabegema panorangion sian pesta gotilon, sian panitia pesta gotilon. Songonima titing di bagasan mingguon tuhat tama nama masu-masu. Shalom, Horas, selamat hari Minggu untuk kita semua. Yang terhormat Pendeta Eliezer Siregar beserta Inang, yang kami hormati Pendeta Resort beserta Inang, Amang Inang Pendeta Fungsional dan Keluarga, Situa dan calon Sintua beserta keluarga, seluruh panitia Pesta Gotilon HKBP Bandung tahun 2025. Yang terkasih, natua-tua nami lansia, damang dainang, adik-adik naposo, remaja dan sekolah minggu. Teristimewa seluruh jemaat yang mengikuti melalui live streaming dan para simpatisan. Salam dalam kasih Yesus Kristus senantiasa beserta kita semua. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan Yesus yang Maha Kasih, karena atas kasih dan anugerahnya kita dapat berkumpul di gereja ini dalam keadaan sehat dan bersukacita. Jemaat terkasih, seperti kita ketahui bersama, pada tanggal 9 November 2025, gereja kita akan melangsungkan Pesta Gotilon atau Pesta Panen. Pesta Gotilon atau Pesta Panen diadopsi dari tradisi bangsa Israel, yaitu perayaan Pondok Daun yang merupakan ungkapan syukur bangsa Israel atas penyertaan Tuhan. Di HKBP, Pesta Gotilon atau Pesta Panen merupakan tradisi yang dilakukan sejak dahulu kala sebagai bentuk ucapan syukur kepada Tuhan atas hasil panen yang melimpah dan menyerahkan hasil panen tersebut kepada gereja sebagai silua. Saat ini silua yang kita serahkan bukan lagi dalam bentuk hasil panen, melainkan dalam bentuk uang. Dengan segala kerendahan hati, kami mengetuk pintu hati damang, dainang, dohot natua-tua nami lansia, adik-adik kami naposo, remaja dan sekolah minggu. Marilah kita memberikan silua yang terbaik kepada Tuhan sebagai pengakuan dan ungkapan syukur atas kasih Tuhan berupa kesehatan dan berkat yang melimpah yang sudah kita diterima di sepanjang tahun ini. Kita akan menyerahkannya dalam bentuk
pelaksanaan Pesta Gotilon HKBP Bandung pada tanggal Minggu 9 November 2025 pukul 8.30 WIB sampai dengan selesai bertempat di gereja ini. Adapun rangkaian Pesta Gotilon adalah sebagai berikut. Yang pertama, bazar makanan dengan jadwal. Minggu yang lalu 19 Oktober 2025, bazar dilakukan oleh keluarga Parhalado. Hari ini, Minggu 26 Oktober 2025, bazar dilakukan oleh week 1 sampai dengan week 4. Dan minggu depan, 2 November 2025, bazar dilakukan oleh week 5 sampai dengan week 8. Bazar makanan ini dilaksanakan pada ibadah pukul 7 WIB dan 10 WIB. Yang kedua, ibadah dan perayaan Pesta Gotilon itu sendiri pada hari Minggu 9 November 2025. Selain bazar juga dilakukan pengumpulan silua per keluarga dan adanya penjualan makanan pada hari pesta tersebut. Ayam pinadar seharga 500.000 dan arsik 300.000. Jemaat terkasih, tujuan dari pelaksanaan Pesta Gotilon ini adalah untuk memenuhi kebutuhan pelayanan mulai dari kebutuhan anak-anak sekolah minggu, remaja dan naposo, termasuk pengadaan laptop, infocus, videotron di dalam gereja ini, pembelian sepeda motor dan sarana-sarana pendukung lainnya. Kami sangat mengharapkan dukungan penuh dari Natua Tuanami, lansia, damang, dohot dainang, adik-adik naposo, remaja dan sekolah minggu untuk kesuksesan Pesta Gotilon di gereja ini. Akhir kata, kami panitia mengucapkan terima kasih atas perhatian dan dukungan yang diberikan. Tuhan Yesus yang Maha Kasih senantiasa menganugerahkan kita kesehatan dan berkat yang melimpah serta sukacita. Marilah kita menyaksikan tayangan video berikut ini. Shalom, kasih karunia dan damai sejahtera dari Tuhan kita Yesus Kristus selalu menyertai kita. Bapak Ibu, jemaat yang terkasih, salah satu program gereja kita yang terdekat adalah Pesta Gotilon yang akan kita laksanakan pada hari Minggu 9 November tahun 2025 dengan tema persembahkanlah syukur sebagai korban kepada Allah dan bayarlah najarmu kepada yang maha tinggi. Mazmur 50 ayat 14. Dan subtema melalui Pesta Gotilon HKBP Bandung, mari muliakan nama Tuhan kita dengan memberikan persembahan sebagai tanda ucapan syukur kepada Tuhan karena berkat-Nya dan kasih setia-Nya yang begitu besar di dalam kehidupan kita masing-masing. Kiranya Tuhan senantiasa memberikan berkat-Nya yang melimpah untuk mendukung pelayanan gereja kita yang semakin baik. Untuk itu mari kita dengan semangat serta rasa syukur di mana Tuhan masih memberikan kita kesempatan menjalani kehidupan kita dan memberikan kepada kita berkat-Nya. Persembahkanlah yang terbaik bagi Tuhan melalui Pesta Gotilon kita tahun ini. Pesta Gotilon sangat penting dalam kehidupan kita sebagai orang percaya. Gotilon berarti musim menuai atau masa panen. Gotilon diadopsi dari tradisi Yahudi akan pesta hari raya Pondok Daun atau pesta hari pengumpulan hasil panen. Dalam Keluaran 23 ayat 16 sampai 17 dikatakan, kau peliharalah juga hari raya menuai, yakni menuai hasil bungaran dari hasil usahamu menabur di ladang. Demikian juga hari raya pengumpulan pada akhir tahun, apabila engkau mengumpulkan hasil usahamu dari ladang. 3 kali setahun, semua orangmu yang laki-laki harus menghadap kehadiran Tuhan. Mari kita dukung melalui kehadiran dan partisipasi kita. Selamat merayakan Pesta Gotilon. Tuhan Yesus memberkati. Horas, horas, horas. Horas Madihita Saluhutna Mauliate.
KOR Keluarga Besar Pasaribu Situmeang.
Paduan suara Sola Gracia. Yesus abadi kepunyaanku, aku warisnya, aku ditebus, ciptaan baru Roh Kudus. Aku bernyanyi bahagia, memuji Yesus selamanya. Aku bernyanyi bahagia, memuji Yesus selamanya. Pasal sempurna nikmat baru, suka surgawi melimpahiku. Lagu malaikat amat merdu, kasih dan rahmat besertaku. Aku bernyanyi bahagia, memuji Yesus selamanya. Aku bernyanyi bahagia,
Marede hita sian buku ed nomor 22 ayat sada dohot udutna huhut papunguhon pelean sada A dohot sada B.
Damini debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate doho pikiran muna, ibagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhut na. Luar biasa perminggota, ibarengi dohot akakur. Lanita parade maruhat telah hutumangihon hata ni debata, ima sian suratnya Apostel Paulus napa duahon. Tusi Timoteus bidutolu ayat 10 saha rodi ayat 17. Songnon ma tersurat di si hujahama. Alai di hutokodo ahu di poda, di parange, di tahi, di haporseaon, di labbas holong doho bengek niroha. Di bagasan akka pangalileion haporsuhon akka namasa tuau di Antioquia, di Iconium, di Listra. Pangaleleon na say gorang 20 tahun. Jala di palua Tuhani duau sian salut nai. Alai daktar bahis sohona lele nasa nanaing marparange na daulat marhite-hite Kristus Yesus. Alai na makapugani hamagoan na do akka parjahat. Do si ulas uti-utian. Na bautotohod do na sida do huhut si pautoto. Alai ang goho saimian ma di bagasan akka na ginuruhom jala naung ni hapor siami ay di botohodo na mengajar hotca tuho. Huhut ala di botoho sian sia hete mirope surat nabadiai namargogo pabisuko asa taruli di haluaon marhite-hite haporseaon di Kristus Yesus. Ay nasa surati sinihaton ni debatado jala hasea mamudai mamicang pauliulihon manugunogu di bagasan hati goran asaripas halak ni debata hobas tunasa ulaun na denggan ido sahatna muluhubigi siya nakkeedde nakisa sitong na takpolawe no kubihaturangan di jam ito wasa mereka mumada ayay akkeedde muna idon non nagabi sipasahatokku nat akadungan na siya majalengka madokon na manupak do Jehovah itu pak kita baru disarihong nguluta Roma paduan suara sian unpat songon urusan nabi nuru nama uas yaik katabui alani tay dehomma degabasa ni Jehovah Roma korni keluarga pasaribu madokon rodo au marsoba tuho totua ala tatadda dingkam bahasa ni Jehovah jala paduan suara sola garaja SMA negeri Sadap Medan madokon ihutum ma Tuhani saya benget mahu halani asa dabotan hatuau ko ku berbahagia bolo Tuhani dongata ido akedet tanake alani jala ido nanaing pasahatu siatru bolo tajahan nakit trupuki ahado intina sudehi tanaro tu bagas gerejon maka lunguton akaulaw nadingkan dangita he harung do makalunguton akaulaw narwa bolo dihalungut tokodo ulaw narwa batu maguna mamulak ko siya gerejon alay yakid duaw sudehi tanaro tu gerejon makalungut todoh makalumohon ulaw nadingan alay persoalan nasonari ulaw nadinggan nasongod dia jojodo hita mamikirkon akka ulaw nadinggan ima molo hobbar tulomo ni rohatta molo na hobbar tu pikiratta doho nalaho pasona kok kita bahkan mabahen asa marsangap kita akaido natapikiri akka ulaw nadinggan alaya sugari tatakasi major sude natadokoni nungai ibe na terbaik ingot
pintar-pintar orang, setinggi-tinggi pengetahuan orang, secanggih-canggih orang berpikir pasti ada kelemahan, ada kekurangan. Tak saya sikok dope sudi. Nabi nikir homuna dinggani belum tentu ima na terbaik. Alaniaha ala jolmon nunga badai butuh bagasan dosa. Alani dosa itu aka pikiran na dinggani pe buido gabe siga. Alanima molo tahalungut do aka ulau nadinggan. Tahalo mohod do aka ulau nadinggan. Mas saya pi doi jala domu tutopik ni minggutta sadariot. Ripas jala hubas tunasa ulau nadinggan. Ripas jala hubas tu ulau nadinggan. Alani akan parkornakid dohot kita na pungudi so. Kehendak Tuhan supaya kita hubas, rajin, berbuat yang lebih baik. Molo tahalungut to doham kadungan akka ulau nadinggan alani ma hatani debata ahado sipatu pauta. Apa yang harus kita lakukan? Totung do kapunguan amanasian majalengkaon tabu mangedehon alek sugari disukun nunga dihangu duhuk kue demi. Langsung ini keluarga pasar ibat itu apakah sudah dihidupi itu, dilakukan itu. Demikian juga mahasiswa-mahasiswa di sini. Nanti kita lihat apakah memang sudah kita lakukan itu. Molo tahari koto donasa ulau nadinggan alani hatani debata. Patuduh tu hita apa yang harus kita lakukan. Yang pertama na perjolo ima mangalehon diri tahun gabi tiruan nasi tong tuhalak na asi. Gabi tiruan na dinggan doa ama ina natoras di tonga-tonga di jabuna. Molo ama na burjudo ba pasti doi. Alai molo akka ama na sohasia do pohadui mabeh tiruan tu anak konna. Alani takas do taida siat turpukon si paingo ni Apostel Paulus tu si Timoteus asa marparangehon dohot mangulahon akka ulaun nadinggan. Jala ido na pinodahon ni Tuhan Yesus. Tua kasisiana menjadi contoh teladan tiruan di sudep pangulaonna. Hadirion ni tuhatai puasa tai hutot tuhatai alanunga dibahed dirina gabe tudosan tiruan di sudep perdalanan ninguluta. Bereng mapadohan ni tuhata. Ai si tiruon do hulehot tuhamu asa dibahe kamu songon na hubahe ni tuhamu. Parani do hitakkan atoras, parani do hitakkan apungudi somadok tu akadungata. Ai nunga si tiruo kubahe tuho. Manang gabe do hono ni dungata do. Ai si tiruo dia do siakko. Na berjolo imahamu kadungan hataridaan ni pakalungutonotta dia ka ulau nadinggan rade gabi tiruan waka halak na asing mabahen nasito. Na badua kon hataridaan ni pakalungutonotta kerinduan kita untuk berbuat yang baik itu. Sianahatan ni debata madokon rade mengadupi nasa parukilog, rade mengadupi nasa tantangan. Mahasiswa ada tantangan dalam kehidupannya? Ada tantangan? Pasti. Kamu kama, adung do tantangan, paru kilo. Moloro paru kilo di aharo tetap mangido siat tuhate. Jojo do hita salah mangido tu tuhate. Urang adung be paru kilo non. Jala ingot mabahe kita marukil. Itu adalah cara iblis untuk menjatuhkan iman kita. Asa dau hita siat tuhate. Pereng tu si Job. Ahri dok si bulisi. Ala tabu-tabu do di beko tu si Jobi manda saya di sombaho. Lai Roma tantangan ni, bohado hapor siona, magoro down. Nama negai hapor siota jala pada kita siat tuhate ima si bulisi mabahen paru kilon. Alani i moloro paru kilo tu hita. Ingot ma, nunga didok Tuhan Yesus yan, hapor suhod do jabar muna, saliling di Portibio. Alay pos marohamuna, nunga talu hubahen hapor suhod. Tang naman dok hamu kadungan,
molo nunga ditaluhot tu hatta hapor soni dangadong be hapor suhod daw jalaodo salah hita jot mangido tu hatte ali Tuhan unang adong be hapor suhanon natabu-tabu ima ali husuk kumaju hita isi mana sorog si taunon na isi mana sorong be si taunon na di Portibion jol mana songod dia mai bodo don mualus isi mana sorog si taunon na be halus na jepek ima aka naung mate. Arong dobe si taunon niya kadong mate. Arong dobe? Taong be. Habe di pangidoho siya tuhatay unang adong be si taunonon. Pasal pumatuhat suriyon. Au sugari tang tuhatay to mada akan nasorong si taunon na jol manong mate do atong mulusongoni. Ubuak mahosami ahado dohonom. Pumunang jutuhan. Ay gurang dobe si sari honoton. Loh, ahama dohonon itu hatta itu hita, bebelo-molo mundo. Habe, nunga hata ni debatama dokon, salele ko mangolu di Portibion, say gokdo si taono doho paru kilon. Atong molosoni habak kadongan ahado si pangidota, dang asa unang adong paru kilon. Dang isi pangidota. Pasti do adong aduk be. Alai pangido matutu hatai, bagaimana kamu untuk menghadapinya? Dia me, pangido ma habengeton. Anon dia de parpudi dia di mangu pasikopon jami tahun imay detan. Pangido habengeton ni roha. Dang gabi sarong paru kilo doho si tahun alay habengeton. Di do Apostol Paulus. Ay habengeton do makorhon hatauon. Jala hatauon makorhon pakirimon. Molo sarong do habing ito mo ingok ma. Nang jolma nang mago do hita, jolma nang maug do hita. Alani si pangidota, jala si ulahonota, tetap tekun menghadapi segala tantangan dalam kehidupan ini. Napaduluhon hamwa kadongan ahado si pangidota, ahado si hanguluhonota, ngolota halunguton aka ulaw nadinggani. Ima, takas makaporsyay hata ni debata. Apostol Paulus madokot tu si Timoteus ia hata ni bata ima mamudai mangajarhon doho mamicang pauliulihon doho patuguhon haporsyota tangadong naasing nabuhi patureho padalanan ning ulum soholan sian hata ni debata alaya sugari disukum mahita ise masya kita najujut bukhehe siap pudumanna baca hata ni debata. Keluarga Pasar Ibu, bagaimana? Ahado dibuka hamu, mulu dukehe siap puruman. Pitur hapi itu kan? Lumayan, bolu dibuka ho hapi alai hatani debata dibuka ho disi. Alai yang gua kana nasing barita hoax do, akah barita. Dangi ngulu ni halak Kristen. Ngulu ni halak Kristen ima, maka nguluhon, doho maka porsiai. Hagogoon ni hata ni debata. Hata mido sulu ni patu jala hadiuron tidak laku. Malodo hita madokoni. Alay baghado hita lahu mangulahoni. Akaw mananaing pinangido ni hata ni debata. Jika kita merindukan pekerjaan yang baik itu, maulo tahalungut todo aka ulaw na dingani. Kabitiruak kita. Totong tugu di bagasan haporsiaon molorope paru kilon jala makaporsiai hata ni debata alania ahama si ulahonota ahama upatta molonunga di papatar hata ni debata naiko si ulahonota laho patuduhon pakalungutonota di aka ulau nadinggan atong adong do Jakarta adong do upatta molota ulahon aka ulau nadinggani alanima hata ni debata papatar hutu hita aka upa si jalota molo tahalunguton aka ulaw nadinggan ngurutai gabe panidangion patogu haporsiaw ni halak na asin molo di ulaw ko aka ulaw nadinggan sian ias ni roham ingot ma manugu halak dui asa dohot maka porsiay tu hati buha mabanom manugu kalak asok aka ulaw nadinggan siap parangim dohot siap pakatayom
Bagaimana mungkin? Upata gabe halak namanidangi hita mabuan dohop patuguhon haporsiaw ni halak. Napaduahon ahma upata. Songon nahudok nakin gabe jolma natugu hita di bagasan haporsiaw nangpe mangadupi ragam ni akka namasa di bagasan guluon. Jalan naparpudi ahma upata. Molo benget satia hita. Hata ni debata madoko di Pangukapo 2 ayat 10c. Sai burjumaho rasi rasa mate dungi lehonokku matuho tuppal hanguduan. Hendaklah engkau setia sahro dia digan. Sahro dinamati. Aha jabarta dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan. Mau bagi kamu kemenangan? Iya, tekun dalam segala tantangan dalam kehidupan. Beda kita mah akan aburjumar sekolah naik kelas doh. Naik kelas. Akan aburjumar ulau-ulau na mendapat hasil doh. Iya. Apalagi mataringot tuh hapursiaun. Jika kita tekun menghadapi segala tantangan itu, janji Tuhan kepada kita bahwa Tuhan akan memberikan mahkota kehidupan. Alani totong mahita benget satia jala gabe tiruat di bagasan perdalanan ningoluta nampe mangadopi ragam ni sitaono doho paru kilon. Ala hamonangan ma jupangta songon nanidok nyedeta apara dedeta 731 buku ede. Sian nasa rohatta doho sian nasa ati-ati tamahita lahu mangedehon. Benget maho di parung kiloni ay Yesus dongami. Benget maho rahis pedalani di tiap Narodo Raja si Parmona lau mangurupi pasamona benget maho benget maho sai tiop hadai asa margogo benget maho di paraloani sai nononanggo ai nunga di robuhi Yesus saluhurante misibolis benget maho. Mauliate ma Tuhan di hatam na hujalo kami. Napaingoto kami asa benget kami di bagasan perdalanan di ngulu nami. Tutu Tuhan salilik kami mangulu di Portibion. Adupan nami do ragam ni akaparu kilo doho si taono. Ragam ni akatantangan doho masalah. Alai moluhu adupi kami pe Tuhani. Bagabagam
Sai napamunangom mudo hami. Parguguam mudo hami. Ido na huberi kami jalan na hudapot tami sian hatam Tuhan. Atong molomulak pehami Tuhan sian bagas joromon. Dada namadok na sorong biak kaparukilo doho si taonon nang adupan nami. Alay molo adopi molo rope ali Tuhan. Nung adibohali ho kami marhite hatam. Asa tutok kami benget. Tekun sampai akhir. Dan kami setia terhadap Tuhan. Baga-baga ni Tuhani Tuhami. Molo benget hami. Lehonom mu Tuhami. Tupal hanguluan hamonangan. Jalaido na hudapot nami hadi Tuhan. Akka halak na benget. Siam mulana sahak ro di ujungna. Hamonangan danom. Mulia temadi hatamot Tuhan. Lau songonima akka ede na kwedehok kami. Dada hola na mangedehok kami adi Tuhan. Naing gugunami may. Dohok mangurupi hami may. Asa totok kami benget. Songon pinangido ni hatam. Di kesempatan na uliaw Tuhan. Martangiang mahami tuho. Manangyakon huriamon. Di na naing marpesta gotilon. Tuari minggu. Tuaka minggu na naing ro. Sa ihoma Tuhan na patulusoni. Parguguy akka panitia lahu patupahoni. Gala molo marpesta gotilok kami Tuhan. Hataridaan ni pakkalaconon nami dui. Di pamasu-masumu di ulaon nami siganu pari. Gala marhitei upasahatami Tuhan taddani hamuliateon ni rohanani. Lausong ma Tuhan di bagasan minggu on. Mulai marsugot sa rodi ari Jumat. Nang marabot makan aposom padita ni huriam Tuhan. Ang giat ma di bagasan rapot na siday lahu mangyahi tu hamajun ni huriam Tuhan hobbar tulo mo ni roham. Molo piadong Tuhan akka abad-abad manang akka tantangan di rapoti. Say ho mana mangula di siya li Tuhan. Unang paluas tahi ni sibulis naing manigay huriam ali Tuhan. Lau songonima akka program di huriamon. Tu akka ari-ari na neng ro. Say ho mapatulusoni hobbar tu asi ni roham. Parguguy jala urupi ma. Saluhut akka namarsitaonon namarukil alani hamatean say homa na mga puli akan na tinanggalhon na. Akan na dibagasan parsahito baik di rumah sakit manang na dibagas pelay Tuhan. Say pasu-pasu mapangubat yun na ginalo na sida. Pasu-pasu ubat doho si panganon na ginalo na sida. Asa tao tu hamalumon alani asi doho tolong ni roham. Lausong onima Tuhan akka namarukil dohot na mengharapkan akka pasu-pasum dope akka naposo termasuk akka mahasiswa Tuhan narap dohot tami sai ho manama masu-masu nasida le Tuhan urubi pergugui lahu menyelesaikan sudi akka tahi dohot rohana sida mauliate madiho Tuhan jalo matangiang nami na husob baho kami tuho hola dibagasan guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan si hokop jala si paluahan amin. Mari demahita laos tapasaha mapeliata. Super
pasahap mapiliata tutuhatai martang yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileho-leho nadinggan, do nasa uli basa nama uli utus. Hupasahat hami ma, siyan na nileho mitu hami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolong. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajawmu di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim, asalam utadahami gorang ni seleho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajawmu, say saut malomo ni Roham, di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu siya tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana marnidaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin. Hala markordo halakon di jolo mahita masih jalangan. Damang dainang na huparsangapi hami na huhaholongi hami di jolo mahita marsi jalangan siantonga tu habirang manang siamun muna. Oti godang naboy tarpatu pahita mangurupi yanakota PSM Unpad say debatama pasikopon di harikotan na jala tarpasu-pasu mahita na pasahaton. Mau liate.
Yuk, foto dulu kan? Foto dulu kan?